Iya tabi peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang munyi ku aku au tu peluang ke bisi terkasak aku amat tu. Tak dep pejarit ke tu nyu ngenatai kediri ngagai Panggau Pengingat baru ga aku. Nyadi enti ulih lagi angka ga aku tu ka nguji datai baru ba Dian Linang Channel ngambi kena timpang bela dua iti cherita pia ku aku. Ba kera ke lemai tu nadai utai gaga. Pajak ke jam tu kasak ke laban cherita tu endang bisi udah sedia ditu. Nyadi ngambi ke kitai terus beperindang ngena cherita ke endang udah disediaka aku ba channel tu. Tu cherita ke diberi unggal tuai rumah Juni Gani. Nyadi aku ka nampung ke kita cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 24. Oh nyadi iya ke diberi unggal tu nyau tusun ke 29 tu dibacha aku ditu. Nyadi tusun ke 23 nyin kemari peninga cherita tu leka ka aku naka bala sida iya ke ka nurun ngayau sida Tedung tu tadi. Baru ka angkat ngalahka rumah munsuh iya ke betuai Kelunjing. Nyadi kenu ku cherita balat endar penusah ati sida tu laban ke endang udah bisi mimpi dulu ga ditu dipadahka orang. Enda ulih bunuh sida iya ngapa Lunjing nya. Pama ga Tedung tu enggau raja berani ke bukai dia nital nama agi deh. Endang sigi utai ke temu kering tegal enti nitih ke berita tu cherita tu ari pun ku aku. Tang da padah ke orang ditu enda telaban ke munsuh ke nama Lunjing semina rumpang aja. Nya reti nya nyu tegal ari sida Tedung. Munsuh tu. Nyadi nya utai ke dikerunding sida nital sida Tedung sebedau ke angkat bejalai ngalahka rumah nya. Tang taja ba ke nya maya iya ke dianti endul iya ke endang sigi patut ngalahka rumah munsuh enggai nyadi ditangguhka agi laban enti kita enda maya nya nyau tawas ga hari nyadi angkat meh sida iya. Kenu ko mupuk belubah ninggalka langkau pemansuh nya mansang ngagai rumah munsuh iya ke betuai ke Lunjing. Nyo bejalai meh sida iya empai entu bangat lama sida iya udah nyingkang kaki bisi enda tiga empat singkang siko kini. Kenu ko cherita dinga tak bemunyi burung kenu ko. Nyadi burung ke bemunyi nya kenu ko burung papau ari belakang sida iya. Nyadi tak baru nimpai kuta munsuh dia tak bemunyi baru ga burung bejampung dinga sida nya pan ari belakang sida iya ga. Kenu ko ooh nama deh meda utai ke bekenya tak pajak sida iya ga bejalai kenu ko. Nyadi manah meh burung tu pia deka bala sida tedung sida nital laban utai nya tang ansak ngasuh kitai jampat. Nyadi lalu laju ke pejalai sida iya. Kenu ko iya meh sida iya datai ba kuta munsuh. Peda sida iya kuta munsuh nyau udah terumpang enda nemu sapa. Orang ke ngerumpang kuta nya. Sida iya bela beperening ngagai pangan diri, alit enda ati laban nadai orang bukai ke dulu ari sida iya deh. Endang sigi sida nya meh ke dulu tadi nyau beperening pangan diri enda nemu utai ke nyadi ngenyelai nya. Kenu ko nya nyadi beperening sida iya bala sida engkiung, sida guntur, sida sawing sama. Merening pangan diri enda nemu utai ke nyelai nya sapa enda orang ke bisi dulu ari kitai pia deka uhh. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita nital lalu nguji ngemai tedung guntul engkeyung sama engkechit ke rumah munsuh ke enda nengah tangga laban kuta nya nyau udah terumpang ngerumban ka meda. Sapa orang ke udah dulu ari sida iya ngalahka rumah munsuh dia? Pia deh ko. Tang kechit meh sida iya kin kenu ko cherita peda sida iya orang tak benung bamuk ba rumah munsuh dia. Nyo nyo kepuas sida ke bamuk dia kenu ko cherita empa pemendar nya. Ari dini hari nya sampai nyu terang tanah sida ke bamuk dia peda tak pansut munsuh iya ke besai sereta kering mansang ngagai sida kia. Tang lebuh munsuh nya pansut dinga sida iya munyi guntul delangit. Kenu ko cherita burung menawa nyunchiak ari langit dinga sida iya. Malik sida iya ke langit meda siko orang laki ke kering tubuh ga besai besayap baka burung. Tujuh kali iya terebai ngeliling sida iya dia empai terengkah orang laki nya tadi. Nyadi udah orang nya ke terebai bepusin tujuh kali iya perlu terengkah ba tanju dia. Tak maya iya terengkah iya lalu manjung dia meh lalu ngangau ke nama Apai Tedung. Kenu ko nya. Nyadi nyau tekenyit sida iya ninga orang nya tadi tak nyebut Apai Tedung, Tedung melit bukit tusur nyadi emperan, lubok dalam nyadi tasik enda nemu ku utai sebut unggal tu enda senapak ne ti nya tu. Ensumau tu. Nyadi anang irau deh apai. Pia meh ku jaku orang nya ke terengkah dia tadi. Tu anak nuan datai mantu kita ngelaban munsuh iya ke kering tegal ke temu kita nya. Pia deh ku orang nya bejaku enggau sida tedung dia kenu ko. Yo udah nya manyung baru ga orang nya kedua kali lalu nyebut nama ake Anita. Ni deh ake aku Nita sawa melit dalam lubang tedung melit bulan pegari bujang berani kempang. Pia deh ko orang nya ngangau kedua kali iya. Kenu ko cherita. Tu aku ake. Datai ngesah kita, mantu kita, nyaup kita ngelaban munsuh ke kering tegal nya. Pia deh ku orang nya tadi. Nyadi iya perlu nantai ke duko enggau terabai iya. Nyadi lebuh orang nya tak nantai ke terabai iya ke atas, dia tedung enggau nital kenu ko cherita lalu berati ke terabai ke debai. Orang laki ke kering nya tadi nyadi maya nya seduai lama merening. Apu. Pia deh ko Tedung seduai Nital nama nya tak baka terabai ke debai uchu rumpang ari ada suba nya. Tak ngelala nal aku terabai nya. Pia deh ko Nital. Nya meh ko aku apai. Pia deh ko Tedung, peda aku baka nya meh. Ngai nyadi enda ngelala endang diibun ba bilik selama-lama nya. Iya meh nya enti enda salah peda. Pia deh ko Tedung ga. Bejako enggau apai iya. Nyadi udah terabai enggau duko iya nya dangkat ke iya, tu nyau manjung ke tiga kali orang laki nya. Kenu ko cherita iya lalu malik ngagai ketuai munsuh iya ke nama Lunjing tadi. Tang mansang mia. Ngagai ketuai munsuh kia enggau panjung-panjung, dinga sekali tu panjung tak munyi ke nyarik ke langit. Kenu ko nya, nadai enda ngenyarih nya. Enda kala sida nya dia ninga panjung Raja Berani tak munyi nya. Tu angka keterubah iya meh. Pia deh ko runding sida dia tang sida enda munyi meda panjung tebangat nyarih lalu ngelila sapa enda orang nya. Awak kia besatup enggau lunjing nya. Enda patut enda telaban ke lunjing nya datai kitu madah diri mantu kitai. Pia ku sida iya berunding. Nyadi lebuh maya seduai ke ka mansang ngagai pangan diri, lunjing kenu ko cherita nguji kediri. Ka engkechit ke belakang, nyeliah kediri ari ke depantap orang laki nya. Tang meh utai ke nyadi, anang ga ka nyadi surut ke belakang iya engkechit. Nyu ngasuh iya engkechit mansang semak agi ngagai orang laki ke kering nya tadi. Nyadi maya nya kenu ko cherita seduai lalu besabung datas din, tak enda mukai-mukai duko orang laki nya tadi lalu terengkah ba Lunjing. Nya nama deh lalu dipumpung iya meh pala tudah Lunjing. Udah iya ke mumpung pala Lunjing nya tadi iya lalu mansang ngagai Tedung. Iya lalu bejaku, Apai aku Tedung, aya aku Guntul Engkiung. Sawing enggau aya aku Remang. Enggai ke kita enda ngelala aku. Nyu hari tadi aku meda kita nyu tebelenga meda penatai aku. Pia deh ko orang nya tadi. Nyadi aku tu meh rumpang anak tedung seduai lika. Pia deh ko orang nya tadi. Kenu ko cherita. Tu karung aku bulu burung ke disimpan nuan ake ba dada aku suba. Pia deh ko Rumpang bejako enggau sida ai dia. Nyadi kita ke nurun suba munsuh ke ka nelaban kita nya tak berita kering tegal enda alah laban kita bukai. Nyadi nya. Aki Sengalang Burung lalu ngasuh aku nitih kita enggai kita bulih penusah enti besatup enggau munsuh ke nama Lunjing nya. Pia deh ko Rumpang bejako enggau sida iya. Nyadi apai aya aki aku enggai nyadi lama enggau kita ditu ka mulai kediri enggai ke indai. Tusah ati lagi enti meda aku tempai dani tinduk kumbai iya mati. Nyadi kita ngati kediri nadai utai dikenangi ke agi. Aku ka mupuk pulai jampat. Awak kindai enda tusah ati lagi. Pia deh ko Rumpang bejako enggau sida iya. Nyadi apai ingat deh pala lunjing tu baik deh apai. Datai ba menua ila sengkelan ke dek ba kening aku pala lunjing nya. Mupuk aku pia deka Rumpang bejaku enggau sida iya. Nyadi sida iya nyau bela betelengap magang meda nya tak Rumpang kering sereta tegal dipeda nyau besai nya. Rumpang ke derumah tadi ari nya sida ke nurun agi tinduk agi mit. Kenu ko tang nya mesida iya meda pengering rumpang. Asai ke enda pechaya tang utai ke dikena rumpang nya ke ngemai sida iya pechaya nya meh rumpang. Nyo nama deh sida iya lalu bebai mumpung pala munsuh iya ke udah mati dengah sida dia. Nyadi udah sida iya bela bepumpung kepala nya. Kenu ko cherita, sida iya pan mulai kediri. Nyadi nyunda berasai sida ke bejalai mulai kediri dia baru sida datai ba menua sida iya Bukit Metajam. Nyadi maya ke datai din sida lalu manjung kenu ko cherita. Nyadi maya sida ke datai lalu manjung niki ke rumah nya tadi orang lalu besambut ke utai ke ulih sida iya dia mah ini rumpang deh Dayang Inya kenu ko cherita ninga kaki rumpang terentak ke iya benung ke gali nya nyau redup redup penyarih kaki rentak ke tadi tekenyit Dayang Inya nya. Meda ulah rumpang maya nya nemu nya gaga nemu nya nama kenu ko tang meh kaki nya balat mat redup redup nya nyadi udah sida niki dia ambi pala lunjing nya tadi bai tedung lalu sengkelan ke iya ba kening rumpang kenu ko cherita nya nya. Baru rumpang badu ngentak kaki iya ba endur lek gali nya. Nyadi utai ke enggai badu ari kenang sida iya laban enda kala utai ke beketu nyadi. Kenu ko cherita anak tedung iya ke nama rumpang nya tadi tak agi mit amat udah enggau sida ngayau tang maya sida ke pulai bisi ga rumpang nya derumah tang meh agi mesai ke mit suba ukai ga mesai iya ke ngelaban munsuh ke nama lunjing nya. Nya utai ke enda nyau ari kenang sida iya. Kenu ko nya nyau ditusi sida iya kin kitu utai nya ukai tak sebulan setaun sida iya bekenang ke utai nya tak selama lama iya. Kenu ko. Nyadi nyu pengelama sida ke udah datai dia nyu nadai utai ngawa kenu ko cherita dia nital enggau dayang inya lalu madah kediri ka pulai ke Panggau baru. Nganti jawing udah ada ila nya baru seduai iya badu ke Panggau agi pia deh ko nital enggau Dayang Inya madah ke sida dia. Nyadi maya tu umur rumpang nyau berengka nyau berangkat bujang kenu ko aaa jampat rumpang tu nyau besai diatu. Nyadi nyau berangkat bujang meh tudah rumpang iya pelalu bisi mimpi. Dasuh apai iya eh bisi mimpi depadah ke orang dasuh ngiga indu ke benama Rebia. Rembia ka Rebia ke tu. Nyadi aku minta padah ke unggal Juni Gani tu baru lengai ke salah sebut aku deh laban nya nama indu ke. Asuh orang giga rumpang ke bini iya Rebia enti nitih ke nya ngiga indu benama Rebia ila iya madah ku baru enti salah sebut ku au ngaih ke salah tampung ku cherita tu. Nyadi kenu ku cherita rumpang lalu nusi mimpi nya ngagai apai iya. Nyadi. Udah rumpang ke nusi mimpi nya tadi, kira bisi meniga hari meh. Enda senang ati rumpang tu. Seagi-agi iya empai ngamat ke jaku ke dipadah ke orang dalam mimpi ngasuh ngiga indu ke nama Rebia nya dia meh lalu madah ngagai apai iya pagi siti. Apai, pia deh ko Rumpang bejako enggau Tedung. Nama dum? Pia deh ko Tedung nyaut Rumpang tadi. Eh, aku ka belelang apai. Pia deh ko Rumpang tang ngenyit madah kediri ka belelang. Neh, iya kini kedi ka belelang deh dum. Pia ke ko Tedung. Nanya. Ka nguji ngagai menua tisi langit. Aku mindah apai. Ngiga indu ke nama Rebia. Pia deh ko Rumpang bejako enggau apai iya Tedung. Kenu ko cherita. Nyadi kebuah aku tu ka belelang ngagai tisi langit kin apai nya utai dipadah ka antu ngagai aku dasuh iya ngambi indu iya ke benama Rebia iya nya anak Bunsu Binsang Bintang Banyak. Semadi aku nya udah jadi enggau iya ila nya baru ku pulai enti nya udah nyadi ke bini aku. Pia deh ko Rumpang bejako enggau Tedung kenu ko. Nyadi nadai meh Tedung enggau indai iya nya Lika mayuh jako laban nya utai ke dipadah ka antu pia deh ko Rumpang madah Lika lalu nanya iya bah. Enti baka nya, kemaya deka mupuk belang dedum pia ku indai iya. Pegila indai enggai nyadi enda lengkas ga utai dasuh antu. Enggai ga aku bangat kelalu nangguh ke iya. Kitai enda nemu nama utai kena manah nyadi enti kitai nangguh utai ke dipadah ka antu asuh giga kitai pia deka Rumpang bejako. Enggau indai seduai apai dia. Kenu ko. Nyadi ni pengelama dik belelang dangat dum pia dek ko apai enggau indai iya. Ih apai. Enda besemaya aku tu mulai kediri. Sagi agi aku tu empai tetemu ke indu nama Rebia nya. Empai meh aku tu pulai pia dek ko Rumpang. Apu lama deh enti baka nya dum. Nyadi bejimat kitai ke bejalai nengah menua orang. Enti bejalai enda tau enda dek betungkat ke adat tinduk anang enda bepanggal ke pengingat. Ngambi ke kitai nyamai begulai enggau orang. Pia deh ko apai enggau indai iya ngajar. Rumpang kenu ko. Nyon alah ke ngai meh. Nyau meh rumpang nya belelang ari siti ninggal ke rumah sida iya ba menua Bukit Mentajam. Kenu ko cherita nya, iya mari tawas rumpang mupuk ga bejalai ari malam bemalam ga rumpang tu tadi. Nyadi nyo. Mayuh meh menua ke tengah bukit turun bukit tiki niti nasan jalai jani sungai dulu sungai dili. Maya lelak ngetu ga tudah rumpang tu tadi tak bejalai kediri meh nya sebelah kampung. Tang pejalai iya endang nuju ngagai mata hari idup. Belama-lama. Kenu ko. Nyadi rumpang tu tegal bejalai enti nitih utai ke ba cherita tu tang mempa penyauh menua ke tuju tisi langit. Pama utai tisi langit. Nyadi nyu sebulan nandan de langit setaun nampun de bukit nya baru rumpang datai ba menua ke kumbai menua tisi langit. Kenu ko nya. Nyadi datai ba menua tisi langit iya pan bisi ga meda rumah orang. Nyadi tan tiki iya rumah nya. Tiki ngapa baka nya meh nya tadi. Laban ka nemu orang ke ba rumah nya. Tang maya iya ke berandau enggau orang dia kenu ku cherita, nadai agi iya ninga orang ke besebut ke indu nama Rebia nya. Nyadi meda nadai besebut ke nya ari siti nurun baru ga iya ninggal ke rumah nya laban ka nemu dini endur indu ke nama Rebia anak. Bunsu bintang banyak. Kenu ko. Nyo ka mayuh meh rumah panjai ke udah tanya tunah rumpang nya tadi ke begiga kinu ke nama rebia tang iya enda meh nyengala nyebut. Tai iya ka ninga-ninga ke jaku orang dia bisi ke enda orang dia nyebut indu ke nama nya tau ke nadai. Ninga nadai iya lalu mupuk baru. Ari endur nya. Nyau bisi betaun ga tudah Rumpang tu bejalai sebelah menua tisi langit. Kenu ko dia iya tu tadi ninggal ke rumah ke udah tiki iya. Tang enda berasai Rumpang ke bejalai ninggal ke menua nya dia merumpang lalu tepeda ke siti langkau umai orang. Nyadi maya nya Rumpang lalu ngangau. Kenu ko cherita, meda tak bisi langkau umai orang dia ngangau ke orang dia rumpang nanya ke rumah orang nya jadi tau ke enda. Nyadi ninga tak bisi orang ngangau dinga tak bisi ke orang bejako ari dalam rumah nya laban rumpang kenang ba Tengah laman langkau umai tu ukai nya besai. Utai ke langkau ba langkau umai. Nyadi orang laki nya tak bejako deh dinga rumpang. Eh indai rembia pia deh ko laki nya uji peda ah. Sapa orang ke ngangau ba tengah laman dia. Pia deh ko orang laki nya tadi ngasuh bini iya meda sapa orang nya. Tai iya nyebut. Indai Rebia kenu ko iya. Nya. Nyadi nama deh Indai Rebia pan lalu pansut meda sapa orang ke ngangau tadi. Kenu ko. Nyadi tak pansut iya meda orang laki siko iya ke bisi dipeda iya ba ngangau ba tengah laman langkau umai sida iya. Nyadi meda nya tak orang laki dia. Indai Rebian tadi lalu madah kia, Eeh lalu medum nadai pemali rumah kami tu, langkau kami tu niki. Pia deh ko indai tuai orang nya tadi. Langkau umai kami tu enda kala dentak ke tambak penti pemali enda kala ti tiki temuai pulai hari. Lalu niki. Pia deh ko indu nya tadi nyaut rumpang kenu ko cherita. Nyadi kenu ko cherita maya nya rembia ngintu utai ba dapur langkau umai au angka besai langkau umai tu. Nyadi tu ba langkau kenu ko. Nyadi apai. Orang laki ke dia tadi lalu ngangau ke anak iya, Endo! Oh endo rembia. Uji suak kitu ke sehari insap nya. Pia deh ko apai tuai nya tadi iya ke bejaku iya ke berandau enggau Rumpang. Nyadi ninga apai tuai nya tak nyebut endo rembia. Dia Rumpang lalu senang ati tu meh utai ke digiga, utai ke ditanya, utai ke dipinta aku. Nasib amat lalu betemu ditu. Ni meh gaya gamal indu ke nama rembia ke dasuh antu giga aku. Pia deh ko ati Rumpang nya tadi bejako kediri kenu ko nya laban iya ke enda meda siko nya dapur nama besai dapur tu kini. Nyadi udah nya tadi nya baru endo rembia nya tadi kenu ko cherita lalu ngayung Sara insap ngagai apai iya enggau temuai ke bisi datai ke iya. Nyadi lebuh iya nya ke nganjung Sara insap ke iya, pisit rembia tu nyeling ngagai laki nya tadi. Peda siga amat laki nya rangkal ga umbas iya pemesai sereta kering gamal chukup siga. Nyadi pia mega. Rumpang apu. Pia deka ati Rumpang bekenya ko gaya indu ke dasuh antu ambi aku ke bini. Amat enda lebu meh antu ngasuh aku ngambi nya. Tak bajik amat gamal perenjing nya baka tekang ngemala. Pia deka Rumpang nya baru enda malu ngemai nya. Pulai ke rumah kin ila, pulai ke menua. Ka ne nadai eh. Indu ba menua din asai aku. Ngemajik rembia tu. Pia deh ko ati rumpang. Naka ati rumpang dia meda indu nya tang bekeni mia ka ngepun kerandau ngagai apai indu nya sereta bekeni ku ka madah kediri ngagai indu nya pejalai iya. Nyadi enda alah enti nya laban tu nyu udah 30 minit ka penda. Nganti tampung iya ba tusun ke 25 meh endur rumpang tu ke madah kediri ila peninga au cherita Tedung Raja Berani ba tusun ke 24 tinggal ka aku ditu. Nyadi tusun ke 25 dinga kitai baru ba maya ke ka datai nyadi taja pia. Arap kita teperindang laban tu nyau dua iti cherita deka natai ka aku ba Panggau Pengingat nyadi arap ka ulih mengenatai ka siti da ba Dian Linang Channel tu lagi. Nyadi nya uhh gaya cherita kitai ke sehari tu. Nyadi arap kita subscribe, like and share ngambi ke mayuh agi kitai betugung ba ruai peda kita penyempit. Masa peluang ke bisi aku majak meh aku becerita laban bisi ga aku meda bala kitai nyu bisi betambah ga ba channel tu lalu bisi ga aku meda subscriber ke baru bisi datai enggau kitai nyadi nya meh utai kenu ku aku nyadi ke peransang aku ke becerita ke kita. Au nya kebuah aku mesan kita ngasuh subscribe. Nyadi enti kita subscribe munyi ke aku ngelama tu, nama-nama utai ke natai ke aku nengah channel aku, iya tetap bisi notify ngagai telefon kita. Nya kebuah ngasuh kita subscribe. Nya aja. Terima kasih.